Mae'n ddydd Sul Pasg a croeso pasgad iawn i'w back Uned5. Gan bod i ddydd Sul Pasg, dwi eisiau gwybod pwy neu be sy'n pobl stiwdio licio gael sy'n mewn i wyau Pasg. Sion corn. Be? Pam? Achos dwi eisiau fod o ddoli gwan. Infinity amount of chocolate mewn. Mwy o chocolate? Yeah. Check blank. Gres. Gres. Os ohono fo. Swn i'n gorfod dweud Cristiano Ronaldo. Mae'n orange face, di? Dwi'n match o hynna. Mae'n rhywbeth del amdano fo fi. Rheolwr Abertawe. Mae eisiau cael gair na am tactegau a team selection. Oes, hollol. Yn hollol. Ie. Car neis da. Ie. Dwi wedi clywed fod Iwan yma yn gallu dynwagad Sir Gwynf a Plwmsan. Reit, Iwan. Hyn fi chwrda a howdy do. Hyn o fi ddysg yr Uned5 Conquer the Boss ar Uned5. Efo'n cyfaill twbach na ddw Plwmsan. Dim fi di Plwmsan eto. Dwi cynnig eis Plwmsan. Wt. Ribbledy di wymf. Nes di wifio fi o'n wymf. Dwi yma yng nghanol Huw a Galed. Dych chi'n iawn hogia? Ie. Wel, wy'n newydd ennill hwn, so... Fe gyd i waith? Ie, mae pethau mynd yn dda ar hyn o bryd. Yna chdi, ti'n o lew? Ie, fi'n o lew, so beth i bydd o lew. Fi yn o lew, fi bach yn upset fi wedi colli fe, ond na fe. Mae carriage clock gyda fi'n barod, so fi'n bach bryd ennill. Reit, i ddechrau fe. Huw, ti bod ag Doctor Who tot? Dwi e. Ti'n fan? Ie, dwi yn fan. Nes i colli'r un newydd gyda Matt Gyffwrdd, ie? Ia. O, mae'r papurau'n gweud bod e'n dda, so dwi... Na i checio fe mas heno, rai player. O, ti'n fan? Ie, wel, dim really. Fi'n fan fwy nawr na beth o'n i, ond dwi ddim wedi gwachio fe dim ond yn y cwpl o flynyddoedd diwethaf, ers mynd i Gaerdydd fi wedi bod yn gweud o fe. So ie, na i watch fe hyn o pan na fi'n adre fi'n meddwl. Pan na hefyd. Ie, fi'n gweld Doctor Who, mae fe'n bychyn yn byw ar y bail ei fi'n gweld yn Tesco'n amal. So mae'n thod mynd i prynu llath a siwgr a gweld Doctor Who yn prynu llath a siwgr hefyd. Mae'n anhygoel. Mae'n weird, ynddo fe? Dwi'n dod efo chdi Tesco's nesaf. O, oce de, fine. Ond ti hefyd yn fan o Friends? O, dwi'n fan o Friends, ie. Ti'n fan o Friends? Fi'n fan o Friends, ond dwi ddim cymaint o fan o fe. Na, ydy o'n fan mor o Friends? Mae'n lot fwy o fan o fi, a fi'n fan mor o Friends. So, o'r hogia Friends ag os Joey a Chandler, pa un sa chi'ch dau? Joey? Dwi ti'n bach yn... Weithiau, fi'n gallu bod yn ara. Hynna. Pwy sa chdi ta? Wel, mae'r boes yn meddwl bod fi'n fwy tebyg yn anffodus i Ross, achos bod fi'n fwy o wyddonol. Ys bod ti'n licio gwyddoniaeth? A fi'n meddwl bod fi'n well, i fynd o bod fi ddim. Reit o, pwy neu be sa chdi cael gael mewn Uned Pasg? Crimeg, cyda. Crimeg? Ie. O fe Uned Pasg, trwy Crimeg eto? Hanna? Ie. Pwy neu be sa chdi cael gael mewn Uned Pasg? Leonardo DiCaprio. Atab da. Fyswn ni licio fel fatha Russian doll, ie? Lle mae yna Uned Pasg chydig bach llai, llai. But basically mae jyst yn Uned Pasg solat. Megan Fox. Dwi'n gallu gweud hwn? Gweud tad? Wel, hwn. Dwi'n rili licio fe. Ie, dwi'n rili licio fe. Mae hwn yn neud hwn. O, mae'n torri. Dwi'n licio Crimeg hefyd. Crimeg eto mewn Crimeg? Ie. O, gyda chi ddychmyga da, de. Whisper. Whisper mewn Uned Pasg? O ie, dwi'n licio Whisper. Digon teg. Brando Torres mewn Uned Pasg wedi lapio i fi agor a'i fwytau gyd lan. Lovely. Diolch, Lenny. Wel, dwi'n cael crimeg, ond yn hytrach na cael crimeg bach, cael rwyau mawr ti'n cael mewn Uned Pasg, ond i gyd efo beth sydd mewn i crimeg. Digon teg. Diolch ti dwi. Digon am rywiad y begat o'n Uned Pasg yma na. Dwi'n mynd i fyta fy ni Iwan. Dwi'n gwybod beth fi tu fewn i hwn. Ei, beth yw'n mynd i fod hwnna?